Kua tohua he rā hou mō te whakataetae Te Matatini ka tū hei te tau 2015, arā, ko te tuawhā ki te tuawaru o Poutū-te-rangi. Ko Waitaha tonu kei te kawe i te kaupapa ki runga i a Hagley Park Ōtautahi, i tōna tikanga kia tū kē te kaupapa nei ki te marama o Huetangaru, Engari e ōrua ana ngā rā o Te Matatini i taua marama rā ki te tākaro tuatahi o te whakataetae ipu kirikiti o te ao ki Hagley Park anō. Hei tā te Kōti Taiao, kāre te tokomaha o ngā kaupapa e rua e uru ki te papa o Hagley i te wā kotahi. Ā, nā tērā whakatau a te Kōti i tahuri ai ngā kaiwhakahaere i Te Matatini me te Kaunihera o Waitaha ki te panoni i ngā rā e kōkirihia ai te taiopenga kapa haka nui rawa o te ao. Hei tā Selwyn Parata, toihau o Te Matatini, ahakoa tō rātou matangurunguru ki tēnei raweketanga mai i ngā rā o Te Matatini, Kei te pūmau tonu rātou ki te whakatau kia tū tonu te whakataetae Te Matatini ki roto o Ōtautahi.